Litihi machun mawal Agi fatachun Amma Wali ifatun Amma Wali ubachun Amma Kala fatachun Famuma Fata fatachun Amma Kara filatun Amma Kara hidachun Amma Yando kola chun Famuma Jera tachun Amma kabatu Yeroon Amma Jesse safagara fulado Watani yajiratan Tola kaluno fa Buddha marayo O wati jala Gara dibi o wati jala Jesse satafa Kandal na gudda temu Khibqada hal halabin jadu beki Harabori kajisin Gamate Kao fada boro feki Jesse safafa Halabete hafin date Khibqa simon gudda tate Hinjadini hafudi sitti Halab si mucho kaji sa bodati Hinjadi sitta hafudi senyara Hita ingudda Umusu khibqa Jesse sa afa Laki Namanaga mas ilalim mali Kamasiga man na hinilatini Kamanaga matidemi mali Kamasiga man na hindi diini Kamanaga matifaji mali Kamasiga man na hindad habini Kamanaga mas furgugi mali Kamasiga man na hindar batini Of tuba hindar batini Yeroon iradebiu Dalma fkaani fingaan Dalma bira bira Dalayo hingudum fanne Hafuta jira Dalan hammekin baka kani Kaan kara itin karagal madakan Jesse sa afadan ako bombalet Tinjiru bareke Tufu iti gargara mahimbatuni Hamu makafa hangafif gahu Belaning gahu fena na makauni Jesse sa tafa Jabesi Yeroon Amma Amma jaba Amma Ofikti machun Amma Rafta fatachun Amma Age katachun Amma Bebe katachun Amma Karatol fachun Famuma Karakatachun Amma Albibi tachun Amma Albe fatachun Amma Oro ini fachun Famuma fringi fachun Amma Jabati jaban Amma Jesse sa tafa Garanyara do watani yojiratan Tola Yihonu fa Buddha marayo Wate jala gara dibisi wangu jala Kabisi mo ingutta date Hinjadi niya hafudi sitti Ha si mucho kachi sa bodati Hinjadi sita hafudi sitti Halapete hafin kate Hikta si mo ingutta date. Make sure to subscribe to Harmony Multimedia and turn on notifications to stay updated with all new uploads. And unauthorized use, copy or distribution is strictly prohibited. Harmony Multimedia, all rights raised.